Fogata propone un espacio de encuentro cálido, acogedor y sofisticado. El fuego como eje de reunión que recibe en torno a su calor, fusionado con el agua que se representa en una lámpara que fluye cayendo sobre la mesa como punto de encuentro. Cada rincón está pensado para ser vivido y apropiado, buscando crear un ambiente de calma y paz en medio de la vorágine a la cual la ciudad nos absorbe. Fogata es ese refugio, teñido de naturaleza, al cual uno siempre quiere volver.